Apia, le vai ngale fiaf. Ora fiaf ina ta poina. Ya sona loma o le taiao. Tuli matai te tua mania. A le fa moi o le tunu o tau nu. Ona fa pele o tata wa vele yuta matata o matpatia le angale lei. Ma le lofa le mavai o le tua. Ina wa taitai ni soifua ma le ola. Ono tata o tunu ma tata wa ulia. Lona onu se fulu tau sanga. Na tata o fa pe i folea. Owe wa manie o wa manie malo. O tepa iula, tango iula, futi manula. Wa fa malo le tua ino wanga le nei. Fai ele leo fa tau vai, fai mafonga tau mole o le fionga le tamaitai pānemia. O le taitai fono, o le komiti, o le whamana tuina, o le ono se fulu tau sanga, o le tata o tunu. E wha whairoa i atuai le paia, ma le malo o Samoa. O poto, ma lio, ma tangi ala lua nei. A wā le wha moe moe o le whamana tuina, o le ono se fulu tau sanga. Afti o maia, ma tala maia ao, tisu maia, ma liu maia. A wawa maua lunga le neia fiafi, i lo tau wha lo mai. Ona wha pere o se wha matalanga o paia, ma o tau sā. A wā maia matanga se iau lava, i le vabau, i eise poto o se babi, i ma whai ona toi suia. A o le neia fiafi, fa mo mo la matalia o fa fianga fa le menu o tato ono se futa sanga e fa feilo ia tuai i lo to paia mo lo to man o Samoa nei ai mai so Samoa ia tunu e mau i meo o mama mai ma tapo ai mai o tato faiva o tato tuti ma to te fa talo fa tu sumaia matala mai ao ai la matele o la matalia le tato ko kalame o tuo le nei fiafi o whawhia fianga whare amanu, o tātou whawhia fianga o maurulu, ki o tātou toe apa ma o tātou toe tepa, ia tātou tū maanga o le a mauatu, e ala ia tātou whawhia fianga wha Samoa. E maise, o tātou whaili Samoa, o lautokia le nea fia, o le tātou tauwanga. O lea, whasisida tuai, ia whaamatalia nei le tātou whamoe mane tātou tauwanga ia se ia mai se patisele ia la tātou tū au reia matalia le tātou tauwanga le nea fiafi ia ona o whaeloa o whamā
mano i wafi. Ia I rātou o tangata sini o na tāua, a wāre whamasinoina o le hei tauanga I le nei iafu. Ai meso le talawhasor pito, o rona ono se futa usanga I ala I whaafirianga wha Samoa. O lea, e fia whairo atu, rātou o rātou ia mo tātou taupanga, o siva maungulu, o le nei tausanga, mua oro lua. E fia whairo atu, ia la fionga ia tuilonga, ini pene si manu, ia se tulai ia ilunga se sina mailo tātou o tunu. Ia, o le tamaitai pa ia aonga, o ia koa ia le ofisa si ilia I mtanga luenga o aonga. Ua loa tausanga, o ona tau a vele fua le tunu I whanau loina, I tū ma nganu o le Pasifika, ai meise o le siva I tu tomu lava o le tātou o tunu. Se toi meise makua tele, ia o fionga ia tilonga. O le tātou whamasino no na lua, ia le to tau whailoa, ia le fionga ia maiava, I inga fui maono, ia se tūrai ia ilunga, ia mole maiava. Ia, maiava se tasi na ia moai, na pena inga, ia le au siva I tātou kulenga o tangata tā whao mai moa, I le tele o tau sanga. O lewa foi o nā wai, ia Hawaii, whawhiawhianga wha Samoa, ai maise o le tau o le ina o le fua o le tātou o tunu, I whawhiawhianga wha le nganu. Sei maise pakua tele, ia o le tonga ia maiava. O le tātou whamasino o le tolu, ia whiwhia whairo atu, ia le fionga ia asiata, o fuia Maureen Solomona, ia se kurai o maiava. Ia o lo, tumero, isa sinia I tanga luenga o aonga, o ia foi le fua le tātou o tunu, I le au siva whai aonga, I le tele o tausanga, whawhiwhianga o tūma nganu o le Pasifika, o ua lawi lo ai le tātou siva whai le nganu. Ia se pati mai mo tātou whamasino ia tōtoro, ia ua lauto mia o le tātou whawhiwhianga whai le nganu. I tātou whawhiwhianga o tātou string band o whaini wha Samoa, ia e fia whaino atu o tātou whamasino. O la wia ua tōwhia le tātou komiti, ia wāre whamasino ino lo tau ti ngā I le nei tausanga. E le tau whairoa, e fia whairo atu, I le la au na whausia, ia te rubasa, whamanatu Solomona, ia wanoa no tau manai e luma ke pese māna leo, ia ai pese o tātou whaini lau loa ni ala waa e peo na mai mo iei, ia o tele tausanga, ia o mio solo I tonu, ia o tātou musika, ai maise o le tāneni, I te tonu o le tātou o tunu. O le tātou whamasino lo na lua, ia se tasi foi o musika I longa le tātou o tunu, ia o le wharitua, ia lani, tā vita pātun, ia se pati mai. Ia o lani, ia se tasi o le pese, ia o se wharitua foi, ia o loa le tātua, ia te langa tā musika. Ia maritato whamasino le tolu, o toi tōwhia ia tātou komiti, ia na fionga ia asiata, o fuia Maureen Solomona, ia e whai ma whamasino lo na tolu, tātou taupanga, ia e te whailoa, sunga ia Maureen, ole uai Samoa rea, na usuina malangina le viko Samoa, I te tonu Australia, ia I whananga maia, tā longa na ka pi whātao maro. O ia foi, ia o te pese I tonu, o le karesia I whakasai ia. Tupa tese tō wao, please welcome our churches for tonight. Te kwati kwa timai? Oi, ia muki retu I fie kwa msua. Ia fia E whaino atu ia. Leo le asa mai le tātou, au siva, mua o le nei a fiafi. Ia se tufa tase o tu wao, mo tatu au tarawau e whakasa, mai le awhioanga o ta fituala. Ia la tu siva la umoni.
la le kup o le fa kwa maka le wasu e mai ka mai o mai maka mai ki ai ka mai le ropo fe ku o le paka na wa ya o lo ye le tamatiti no mana yo lo tina iva ya susu mai lu mai e watu lo walo o kwa tangi lo walo le mana ya te oi ya sai pat pati mai mole au talvo e fa ka sa me le fanga pitola ya wale ai ma malo si sa tu folo sawi
Ya, sui mai se pati tele. Ya mo le tato. Au siva na au we pakasa. Mai la fianga Tafitoala. Let's round of applause for Pakasa you from Tafitoala. Malova tai ya no tu sao mo le tuto tasio le neto sanga. Ole tato afati fie soai ya ole tato faili Samoa ye fie failo atu ya tato faili o fai oina ole fusiloa mai le afianga o vai sala savai ya sei pati mai ya ole tato faili ole fusiloa mai le afianga o vai sala savai fasauni mai etua au tarwo e fakasa mata autu manganga I fotai le fanga e lato siva mauroro
Masere, ore whakirianga i kusiroa i nāo whamaya mai. Maro whatai i kusiroa mai e. Maranga maua i e whianga o mai sare savai. Ia a wāre whamana tuina o le iono spurto sanga o le tātou tiru. E ara i tauwanga o whairi Samoa. O le tātou o siva e soai i le tātou tauwanga o maururu fia whairo atu. Au tera wau e whakasā mai le whianga o matautu. Manganga i whotai le whanga. Ia sei, patipati mai. Let's put your hands together and welcome on stage the youth from the Matautu and Nangariko Tai de Whanga. So ai, o tātou whaili, tamo re nama mai Sareaula, pia mai a whawhiwhianga rea. A reo tau wau e whakasā Matautu mga mai Tai de Whanga. O ni ngaro, ia olo tūsau atu i runga o tātou wala ata i televise, ia mesa upena ki whailangi a tātou whawhiwhianga i rene e whiawhi.
Ia se te mai se pa ceremony. Tato pati kera malo patai. Ko ro pa ka sang sa utu na ni tai pana. Ia mo to sa o pa ti na ro no skutu sanga. Ni te sanga. Ia so mai no. Ia tato faili tama o le lava mai sa le aula. Ia to mucho le lava mai sa le aula. Ia fa maso so ia. Ia fa ka o fa langa mo el pule. O tato fa fia ngauma awoni ngalo ia o rota rai lava i tatu. Ia mese o sini o neto sanga fa trina o tuto tasi. Folau mai fatu tua e pe o tau tantanai mai umunei ia orofa au tu mai e tu na siva ia mese o tato pese e tato fai Samoa ia se toi ko mai o tato fai tamo lava mai sareva Naro le yaso a toa la vai fatino na ia tato fa fianga tu nei le tato principal ya mai no aina mai sumo ya so we So
pese ho ya yu mai ta mujire la ba ya sai tai wai sai ba tsene mole ta to fa ila ya ta mujire la ba mai ya fianga ya o sale aula na lo fa tai so mai ya ta to siva o le alfa pese e fa kasa mai ya fianga o fa sanga safata ya sei pan mayo na o fo watu sa ya o tatu siva ya ilalo la mo tete nga sunga fa fe nga ma fatua ya ai mesera uma tofia de kalisia fa ma popoina ya anu ma fa nau ale afiona ya fa ma so suwiare fa fi fianga ni au fe pese fa kasa ma fianga fo sanga safata so mayai Jamaitai Samoa Global Group ya mainu
mai o tau kama ya ko ya pa ya mata ko ki ada ko pese mai e pakasa ko sanga sa pata marova tai lo suma pa venga por tua mai se o tato ro pese ya maulo tu sao ile nei to sanga ese sao la inga malosi ne sa wai ni tato tuto tasi ne to sanga fa fa ya tulo tamai tai Samoa group mai le afio anga no ya pa masa sawia tamai tai ko le ase me ngai ko ki o mai mau ko ama e ale o so mai o tato faili e aba Samoa mai le afio anga o pipa ya so to mu tato o siva le ya sanga yo mai no ya Samoa global ya oro mua tulanga ila tona a oina le nei siva ya le tele o tau sanga ya awa matutua ila tau ya au le oro tau whaipe atia e taleni ya sai papati mai ore na wa ngai atu le tata o siva tamai tai Samoa group ya fa Samoa ya oi ya o le lato sao le a war fam le tuino le tuto tasi o le leto sanga so la kiki kuar ka ko fua a wai le ko ia i au siva i fua ya ore na wa ngai atu tamai tai pe ni a ngelu da tau da lato tolinga mata ngo fie le ne fiafi ya so William
Sai pati mai mo le tamafanga ya Samoa Global Group. Mai da fionga nu ya molo tu sao ma lo fa sao fa la de ya mo fa fianga ma mo fie le fiafi. Ya fa fa no ya tu lo le tato fa ini. Le tato fa ini o fa ngo ina le apa Samoa ya mai le fionga o puipa. Sei pati mai ya o le sunga le kat kitara ya tangaloa a lai masenga ya mapanga mali sio ya o le tau kulele o le sunga ya oliva la palapa o le taselo lotu fifilia panga mali ya ma le tapa te o le sunga ya loama mabayao ya o le tapuinga foi lea o le faini lea ya ale apa Samoa mai lea fionga nu pati mai mo le tatou faini apa Samoa mai lea fionga o puipa o le ngalo le pofo ya tayao ya ora ya ye tato fa fianga sui te filoi o rachi show ya matato fa ili silver bullet e fa i wai le po atayao o le ao ya ora fatino inai le tato po kalame le motele salafai ya wanga ya tuel tato malo mal komiti fatino ina fa mo mo tu to tasi le motele salafai ona po ile atayao awone ngalo suma mai lo waina tato fole ainga ile tu isisifo isasae ya oro ya ile tele utaumafa matele oro ite anga ya awal funga taumafa ai mese dulfu Samoa la ile taumafai fa mama fa mata mofie tautuana tato la pisi ya oro tele tato kalone la pisi usaunia awal fa maina oro tato uturu ya sente tu fantasio to wao le aba Samoa mai da fiango puita so we tau fai mea tato mea prefaili mea pai o tene leo le ia le maua o mai whakasino o rota maua lunga manota maua lalo tūranga whatino ino le pese o le tawanga
Ia sei pati mai, toi vai pati tele mo tato. Pai ni na le aba Samoa fatai, e da fionga pipa mo to sao. Ia e famana tuina le ono skulu to sanga. Ia ile ne to sanga, ma ro fatai le tai fai ai mesi o tato fai. Fa fai lo ia tu ro tato. Au siva au tarvo katoliko, mai le fionga o fasito uta. Ia sei pati mai. Lau tarvo katoliko mai na fianga fasito uta ya olo lalo le taiteinga fianga ya patele cherry sia lau tole pai ya mare mamalu ya ole tato lau tarvo katoliko mai fasito uta. Ole asolulu e whamai ai nai tatou tālonga Samoa i le taiao ia lo soa i le pō whamai ai ia le paenga runa nuo tatou tauwanga maurulu ia ma tatou whaidi. Ole stofi ia awa ne ngalo le stofi le tau le iwa le taiao ia o tatou whawhiawhianga i tūmalo e fitu o lautongia mo whawhiawhianga whareanga nuo pese ia ma siva.
ya pakimayo nao pai maile pakifianga ya la utarvoi Katoliko maya fianga pasitouta marofa tai rofa tai pakifia lo fianga patele ya mesho tatu utarvoi mai pasitouta ia ole tatu faidi mulimuni le po pafelo ya tuloa utarvoi Katoliko mai le walesi ya uva molelato pese ta uva le fiafi ya wafa mtuina ole tuto tasi ama haya leo soma ilea ya ole siva alikovitia tina mai fale apuna Tato mo kalando le leva yaso le asitofi bien failo watu le tulaiva le tayao pafifia mafari ya mnuo ituma lo fitu wala utumia le bo le stofi ya ole tato variety show pafifia na sumi fefilo yesese ya utape na ine le bo le aso tofi la sporele ya ole tale iva le tayao amailo wainga mai mo mata ya ile tato utauvanga utavale teuwina le angai mai singano pasolo mai mama otore malo ya ifo mawala mnoa ya tefelo ya tamaitai tausala etofa le atauva ya saidia selale leo Samoa luo tolu patino ile mai tato longa tongi ya ile asporele lea ona boa ile ole asporele au ne ngalo le konseti ya le punia lava ya ile boa asporele ile tato malaile nei le friendship park ya mai yelo ai ngai le bolas foreign kuna tawo lunga le bolas to nai ya le tato miss Samoa le team 1 ya se chapan pati mai mo le tato faini Katoliko mo le wana silava
Arofa kai le tato kai lea. Ia ole taulunga nao faini ole nifo ia mai katoliko le walesi mai apiama le awa ma arofa kai le usunga le. Tubare utarema ia lese ia ole kalisia katoliko ia mai le walesi le awa. Ia pa tarofa turoa ile tato komiti atina mai le apiama o fara apuna. Konato pafikiano le mauru so mai lea le katoliko le walesi le awa ona taulunga lea ia ele tato siva mai le apiama o sata kuala. Ore ngaro tu sawa tu tato fasalau mai rungo tato televise ya mai se openga te failangi ya lo mai mo mai ya tato ai ngai mai se wo mai ma sani ya tuno no mau ya ni mai fa fi fianga mai se pa na tuina ya o tato wono siburu to sanga ya o tina nei na o ina tato siva ya o ina tone yo lo to la boa ya le ati na ino fanau ma lofa tai ya sawia
Ia o le nawa whanai a mai ia le tatou au siva le nā ia mai le ekalisia o mai le komiti a whaleapuna. Ia whawheno e turoa le tatou komiti a le au talo katoliko le walesi mai au waa. Se patpati mai mo le tatou au talo katoliko mai le walesi le au waa. Ia o nei au siva, ia o lalo taitainga ti akono e wharaima awala ia mari suma e whaiteau, suma kisosani reven, i tusa a kui, ia o la ua ia o taitaia, ia tatou au siva nei, ia mai le kalisia katoliko le walesi i le awa. Ia one ngalo no fatino tatou tui, ia o le tui o le sefua maroloina le tatou Samoa, ia mai le tau le iba le taiau, a mai le lima le fiafi, ia pe amanamia o le tatou tui o komiti, ia mese o nisio puipuinga, nisio whamai, ia pe a whai o manamia, o lo maua le manoa, le se tupi e ruai, ia o lo mauafua e o lo masitongi. Ia whawheno ia turoa e tatou siva, Katoliko le walesi mai awa, so solo i luma, ma alu rota tau. Pati mai!
Roa Marola Kai Daile Autonomou Católico de Guaresi Mayava ya mole suma tiagono e problema wala ya malusuma ni so swali wewe tusa kui mole taitaina tato hey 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 ai ya onewa tato wa mai tawulunga ya rene fiafi tato tawanga ni baenga momua Kafeino ya turoa ile autara ngome tutishi maida fiona osate kuana ya molo tufafi fiana tavao reneto shanga award family twina orkato tuto tashi ya orenawa haya turunga tato ofo pesi omisho ila tona yeni au siva ito shanga utonai au misho ila tona fa wa upia pati marpo ya ofo pesi Malo sama popo. Ya, fa fe raya turoa ile tato siva. Autolo le tatishi maida fiano saka kwala. Ile toninga mata mofie wotawolu ngai fa fiana dona maenga mbua. Awar fa na twina tuto tashi le nito sana. Au ni nalo tato fanaina ile tu sai suo tu yai fa tausa umeta mafa fa tausa uloa ya misho saune alofa imana tu ai ya le nito sana. Ile tato tuto tas
te tele sumai tala mai ao le ia ia oni ngalo tato ko kalame mo vai aso atoa le aso ataiao patino tato ko kalame malaya to mafo sabai ia wafa patino tato tuto tasi mo tele sala fai ko ataiao oni ngalo vai ti show sumai tato malaya nei mai lo waika o mo mai tato tafau pa mata tu freika ia mai so tato fati jana ia aso ataiao oni ngalo le suru o le ao patino nai tato talo mai tauriva una pore le suru o le paraema una dua o tato tavanga ke o patino ina le po la stofi o le ao patino nai tato fatianga fare menu ia mai tuma lo fitu e tolu tuma nei ai fama mo tele sala fai o le patino le tato mana nei una poi le on the right to show ia right from the to tasi ia awone ngalo ko sete pina la ba le po le scorele ai maise o le sai dia se la le lei o le tato o tonu le po le sto nai le G1 mai le tato committee ta penanga tuto kasi ma committee of fianga ma to te fa pe atu ai nei fiafi to fa so fua but we are telling nei for Samoa but we are na yatu no ma fianga ia le lei le to pui lo to se fua tato te fe vai le po ata ao so fua ia mai ia Siongi, leo o mal kare le vidia de okol maliu ya adiki. Mamma, kiro ere como minka, o free gore me. Oh yeah. Io mamma. Papa ngo pia adiki me uma. Senga lo kangwa o mire balu o. Pai ufa como si. Au ngo am si. Fa fenga i doanga mesa. Ore makakaro ngo am si o le cashier le adiki. Talofa aliki sana mai. Kokore chiki kele. Vili Mailoa é um nome assistente a Aliki Wholesale. E sila fia whai na talala te ngā te pēr no malau tau fia mai le ofisa. Mo saufa patu ngā te pere i tos I meli mai le info@utos.ws. Mo sau pepa ristala. Polo asiasi fo ina mātou penga te whailangi o le www.utos.ws e download ai le online form. A mai o na whaatumu o na meli mai le ili mātou ofisa. Whaatasi ai mau ID selua, malau se le ni I talai lau te ngā tupe. E mawhai fo ina po e se ata ai la fo mai in matou meli. Pa fea si aki le pare. O mawhai nei ona si aki lau pale ni le tato Utos mobile app. Mo I lātou wa ia lātou whaapatunga tupe o lo te whawhainga luenga. O mawhai fo ina whao ngā au nanga le mtala Vodafone, pro le Click X e whaata wai au uni te mai lo maota I nei Samoa. O atunu e mamau. Utos, smart investments for a better future.